أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على Resulillah. Değerli arkadaşlar, Türkçe'ye ve Kürtçe'ye Arap darbe meselelerinin 6. dersini yapmak üzere birlikteyiz. Bu dersimizde efendim 54 ayrı konuda 10'ar tane Arap atasözünü Türkçe ve Kürtçe'ye çevirip sizlere takdim ediyoruz. Güven ve ihanet. Yani güven ve ihanet, evladari ve hıyanet. Evladari ve hıyanet. الثقة لا تبنى في يوم ولكن تهدم في لحظة. Güven bir günde inşa edilmez ama bir anda yıkılabilir. Evladari, evlahi ve imnahi روشکه دا نوع آوا کرن نوع تأمین کرن لبله لحظه که دا ده خراب کرن یعنی مونه کاره خواب ده ناسین و که انسان اولهیه سالان لبله بروجان لبله دقیقه که دا لحظه که دا مو کاره و اولهیه خواه واندا بکه انسان ایدی اولهیه انسان الما نمینه. İkincisi, men la yethiq bil ahirine la yastati'ul ayşe bi selamin. Başkalarına güvenmeyen huzur içinde yaşayamaz. Kese evlehyovil ansana ne ev niko mes'ud u huzur beji ev niko huzur u saadet şuratnine yani tama hayate evledariye evlehiye ve avul mu emin be مو اولبش انسانن ده حتی که مکار به مسعود ببه و کیف خوش بجی. الخيانة تقتل كل شيء جميل. İhanet güzel olan her şeyi öldürür. Hıyanet her tişta spahi dikuje. Çiqa tişta rend, çiqa tişta baş و spahi dikuje hıyanet. من يخون مرة سيخون دائما. من يخون مرة سيخون دائما. bir kez ihanet eden her zaman ihanet eder. کسی جاره که خیانتی کرد یه بتمی یعنی هر جار خیانتی بکن. بله الثقة هي أساس أي علاقة ناجحة. Güven başarılı her ilişkinin temelidir. Güven başarılı her ilişkinin temelidir. Evlehi esası çıkı peyvendin serkeftiye. Çıkı peyvendo, çıkı alakın serkefti heyi bingehe ve esası ve evledariye, evlehiye. Devemu avul evledariye şanı havale xabike و مو یعنی شما اوله به شما امین به حتی که مکار به پیوند و علاقه نقب موضوع چه به الثقة تبنى على الصدق والخيانة على الكذب. Güven doğruluk üzerine inşa edilir. İhanet ise yalan üzere, yalanla. Evledari de ovakiren ser راستیه. یعنی اساس اولاداری راستیه. اولاداری ته آواکرن سر راستیه خیانت جی سر وره بنگه خیانت جی وره. یدینجسی من خان مرتن لا یعطى الفرصة مرة اخرى. bir kez ihanet eden bir daha ona fırsat verilmez. Bir kez ihanet eden bir daha ona fırsat verilmez. Bir daha fırsat bulamaz. کسی جاره که خیانتی کرد ادی جاره ده فرصت نوع داین شبوی فرصت نوع داین ادی اولهی انسانا لوی نوع. الاخلاص هو مفتاح الثقة. صداقت güvenin anahtarıdır. Samimiyet و صداقت درستی. samimiyet و صداقت مفتاح اولاداریه مفتاح اولهیه. من يثق في الناس يجب أن يكون حذرا. کسی که اولهی خال انسان بینه لازمه هر وقت تدبیر به هر وقت hoş خواه به. İnsanlara güvenen dikkatli olmalıdır. Yani ve mu
yani حسن ظن بگه لبل متام اعتماد خواه برند سر مروفا چون که پیغمبر خود گوتیا اتقی شر من احسنت الیهی تا قنجیل یک کربه تا قنجیلی کربجی دیسا خوش شرعی ودا من يثق في الناس کسی که اولهی خواه الانسان بینه لازمه هر وقت به تدبیر به هر وقت حشیار به الخيانة تجرح القلب وتدمر العلاقات الخيانة تجرح القلب وتدمر العلاقات ihanet qalbi yaralar ve ilişkileri yok eder. Xaineti qalba bilindar dike. Xaineti qalba bilindar dike و پیوند نقب انسان دا ده حرفینه خراب dike. 32. başlığa geldik. Düşünce ve fikir. Yani düşünce, fikar ve fikir. Fikar, tefekkür ve fikir. العقل هو ما يميز الإنسان عن الحيوان. Akıl insanı hayvandan ayıran özelliktir. Akıl fark و نقب انسان و حیوان دایا. فرق و نقب انسان و حیوان دا عقل ذهن. من یفکر به عمق یحقق النجاح. در این düşünen başarıyı elde eder. Başarıyı sağlar. در این düşünen başarıyı elde eder. کسی که کور بفکره یه سرکفتن بینجه یه سرکفتن بکار بینه سرکفتن بینجه یه سرکفتن دست خوابه. Üçüncüsü el fikru huve silahul akviya. Efendim düşünce güçlülerin silahıdır. Efendim güçlüler nasıl güçlü oluyorlar? Tefekkürle, fikirle. Fikar silaha insan kaviye, insan kavi, insan serdest, silaha vaya çeke vaya heri sağlam و fikara و tefekküre. Dördüncüsü men la yufekkir fil mustakbel len yasile ileyhi. Geleceğini düşünmeyen ona ulaşamaz. Kese ku ser روژا خواه کسی که سر پیش روژا خواه نفکره ناگهی سعادت ها پیش روژه ناگهی کیف خوشی ها پیش روژه و اول موسر پیش روژا خواه بفکره حتی مو پیش روژه دست خواه بخه. بشنجسی التفکیر قبل التصرف هو علامت الحکمه. davranmadan önce düşünmek bilgelik işaretidir. هیتا دست کاری که نکری تو بفکری فکارا جبریاتا دست کاری که کری چه داشته علامت اشارت عقلمندیه. اشارت عقلمندیه چیه؟ هیتا دست کاری که نکری تسوی کاری صبحی رند بفکری. الفکر یولد الحلول. Düşünce çözümler doğurur. El-fikru, fikar, tefekkür, حل کردنش تا دینه حوله حل کردنش تا دینه میدانه دینتشت پشتگیری پرسگیری که حل دیگه پرسگیری که پروبلما حل دیگه فکر تفکر. من یملک الفکرته یملک القوته. Fikri olan güce sahiptir. Fikri olan, yani düşünen, fikri olan güce sahiptir. Kese befekere ev xudan kuvvete, ev bebe xudan kuvvet. Kese sahibi fikre, baş befekere, ev bebe xudan kuvvet. Efkaru ke hiyelleti tuhaddidu mustakbeleke. Düşüncelerin geleceğini belirler. Fikarente, peşarujente, تعیین دیگه او پیش روز تا تعیین دیگه وضعیت و حال پیش روز تا تعیین دیگه چه داشته فکرنتنا فکرنتنا. بله. دوقوزونجوسو العقل لا يعجز عن ایجاد الحلول. zihin akıl çözümleri bulmaktan aciz değildir. Zihin yani akıl çözümleri bulmaktan aciz değildir.
ذهن يعني عقل وفكار نه عاجزة نه ضعيفة اش حل اش دیتنا حل مشکلاتها حل کردن پرسگریکا يعني فكار قوله پرسگریکا حل بکه وحل بکه وصافي بکه. اونجوسو من يفكر بصدق يحقق أهدافه. gerçekten düşünen hedeflerine ulaşır. Kese ku samimiyet و حقيقي بفكره يه هدف خوا بينجه يحقق هدف خوا تحقق بك بينجه. İnsanlık ve yardımseverlik. El-insaniyetu la ta'riful hudude. İnsanlık sınır tanımaz. İnsanlık sınır tanımaz. İnsaneti haddu hududa nasnake. Yani haddu hudud insaniyete ra nine. Yani مرافع انسان به مرافع باش به یعنی هر اوه و هر دبره دا یه باش به. İkincisi men yusaidil aherin yusaidu nefsehu eyda. Başkalarına yardım eden kendisine de yardım etmiş olur. Kese orikorya halket ke ev orikorya xwedi ke. Kese orikorya halket ke ev bil vesile orikorya xwajî dike. بله الرحمة هي أساس الإنسانية. شفقت و مرحمت بنگه انسانیت شفقت و مهربانی و مرحمت بنگه اساس انسانیت. العمل الصالح هو الذي يستمر حتى بعد الموت. iyi işler ölümden sonra bile devam eder. İyi işler yani iyi işlerin yankıları, yansımaları ölümden sonra bile devam eder. Giryaren qanc دومه حتی پشتی مرنجی کریارن قاج حتی پشتی مرنجی تأثیر و دنگی خوش دومه دوام دیگه. بشنجسي من لا يساعد الآخرين لا يستطيع طلب المساعدة عندما يحتاج. Başkalarına yardım etmeyen ihtiyacı olduğunda yardım isteyemez. کسی کو اوریکوریا خلکه نکه وقتی کو کته دراو تنگ نکاره اوریکویه خلکه بخوازه نکاره امداد اوریکویه خلکه بخوازه کسی کو اوریکوریا خلکه نکه انسانا نکه. Altıncısı el-ata'u yudifu ma'nel hayati vermek hayata anlam katar. معنى للحياة. العطاء يضيف معنى للحياة. دوينا تشتي قانش تشتي باش معناه ده حياة دیگه معنی دار حياة دیگه خدا معنا يعني او ندوين كونديتي حياة جيانه بمعنى دیگه. الإنسان الذي لا يشعر بمعاناة الآخرين لا يستطيع أن يشعر بسعادته. efendim başkalarının acılarını hissetmeyen kendi mutluluğunu da hissedemez, tadamaz. Kese ku tangi mruvon insanın hisneke kese ku tangi و ايشو درد انسانا دل خدا القلب خدا حسنکه او نکاره او طاما سعادت جی صحناکه او سعادت بختواری طامناکه. سكزجسي من يزرع الخير يحصد السعادة. iyilik eken mutluluk biçer. Kese ku khire biçine ye بختواری بچنه. کسی که خیره پنجه بچینه یه بختواری بچنه. Dokuzuncusу el-insaniyatu tebda'u fi musa'adatel aherin. İnsanlık başkasına yardım etmekle başlar. İnsanlık başkasına yardım etmekle başlar. İnsaneti ohrikoya halke dest bedike. Dest beko
انسانتیه اوريكوريا خلقيا اوريكوريا مروفايا الخير في قلب الإنسان لا يموت إنسان قلبindeki iyilik asla ölmez أو قنجيا أو خيرخازي و قنجيا دل مروفي دا ترجع نامره واتكو قنجي دل خيرخازي و دل تذهبه أو ترجع وندانابه her ye devam bike. Değerli dostlar, burada duralım. Gelecek dersimize kadar Allah'a emanet olun.